Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, пщэдей мазаем и 51-р дуней псом тет цӏыхухэм я анэдэлъхубзэр щагъэлъапӏэ махуэщ. Абы и щӏыхькӏэ мы махуэхэм йокӏуэкӏ, пщэдей екӏуэкӏынущ бзэм ехьэлӏа зэхыхьэхэр. Дэри абы дауэ дыхэмыувэнрэт? Бзэуэ дунейм тетым нэхърэ нэхъ дахэу къащохъу дэтхэнэми езым и анэдэлъхубзэр. Ей, маржэ, нарт щауэ шууищэ палъэ, уи алъпыжьым техутэ, уи тышхуэр тхуэпсыхь, хэку хуитым щхьэхуиту дыщызегъакӏуэ, жи цӏыхубэ ӏуэрыӏуатэм. Ярэби, хэт жиӏэфын-тӏэ абы нэхърэ нэхъ дахэу? Псоми арагъэнщ къазэрыщыхъур, ауэ илъэс мин бжыгъэ зи ныбжь адыгэбзэ дахэ дыдэу дяпэ ита ди лъэпкъэгъухэм нобэ къыднахьэсам сыт и шыфэлӏыфэ? Нобэ дауэ щыӏурэ ар адыгэ унагъуэхэм? А упщӏэхэр естыну ди пщэдджыжь студием къезгъэблэгъащ Къэрэшей-Шэрджэсым щызэхэт Адыгэбзэ Хасэу Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэм и унафэщӏ Шэрджэс Расьят. Уи ӏэщӏагъэ нэхъыщхьэр егъэджакӏуэ нэхъ тэмэму жыпӏэмэ. Ауэ апхуэдизымкӏэ и лъэкӏыныгъэмрэ адыгэбзэм и мыхьэнэмрэ и къэухьыр нэхъ ин пщӏащи, куэд щӏа егъэджакӏуэ къызэрыкӏуэм и мардэм укъызэриувыкӏрэ. Аджы а згъэува упщӏэхэм жэуап къет, сыт нобэ щекӏуэкӏрэ уи къулыкъущӏапӏэ жысӏэну иджы хуитыныгъэ сиӏэщ, сыту жыпӏэмэ щӏэуэ къэунэхуауэ диӏэщ адыгэбзэм ехьэлӏауэ зы гъэщӏэгъуэныщи, абы и гугъу тхуэщӏ. Сэлам гуапэкӏэ зынывыхуэгъазэ къыдэплъ псоми, фи махуэ фӏыуэ. Заремэ, си гуапэщ нобэ ди лъэпкъыбзэм и саулыкъукӏэ сыкъызэревгъэблэгъар. Хэт декӏи нобэ мыгузэвэгъуэу щытыфынукъым и гур адыгэгуу щытмэ, адыгэбзэм и щыӏэкӏэр нобэ. Пщэдей дуней псом хэт и бзэми и махуэу елъытэри, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ и бзэр иӏэтынущ. Дэри дыкъэувыӏэкъым, дэри ди бзэм и нобэрей щыӏэкӏэм, гузэвэгъуэ дызытетхэм, дызыхэтхэм ипкъ къикӏкӏэ долъэпхъащэ, тхуэщӏэр дощӏэ. Адыгэбзэ Хасэм зэрыфщӏэщи, мис мы гъатхэпэм и пщыкӏузым илъэситху дрикъуну Алыхьым жиӏэмэ. Ахуэдиз фохъур. Ахуэдиз дохъур. Абы фи щхьэ фыхуиту зыми фемыпхауэ, фэ езым фи закъуэу фыщӏэтхауэ тхылъ. Дыщӏэтхауэ тхылъи диӏэу, дызэрылажьэр илъэситху мэхъу. Абы ипэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщыӏа Адыгэбзэ Хасэм и къудамэу илъэсищкӏэ длэжьа. Нтӏэ, абы йокӏуэкӏыр, фолъагъур, тхыгъэ зэпеуэр, джэгурэшыр, цӏыкӏурашыр, ныбжьыщӏэ театрыр, ахэр йокӏуэкӏыр, хуабжьу еджапӏэхэри хэтщ, егъэджакӏуэ, адыгэбзэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэри къыткъуэту долажьэ, ди лэжьыгъэр мес фынокӏуэр тывох, фолъагъу. Къыткӏэлъыплъхэм, бзэм зигу хуэныкъуэхэм ялъагъу длэжьри, тщӏэри икӏи зыкъытщӏагъакъуэ. Мылъкукӏи, акъылкӏи, я зэфӏэкӏкӏи зыкъытщӏагъакъуэ икӏи тхьэгъэпсэу ей жысӏэну сыхуей. Абы къинэмыщӏауэ иджыблагъэ ди хэгъэгум и лъэр щегъэув фонд Черкесский центр фӏэщыгъэцӏэр зиӏэр. Ар и учредителыр Хьэбэз ООО Гипс жыхуиӏэра. Нтӏэ, Аргун Олег и гипсовый заводра учредителыр. Зы махуэ гуэрым къэпсалъэ сригъэблагъэри, абы къызжиӏа псалъэхэр жызмыӏэу схузэфӏэкӏынукъым нобэ. Сыкъулыкъущӏэн хуейти, сыкъулыкъущӏа, жиӏэ. Сыпредприниматель. Ухуэкӏуэн хуейти, сыухуэкӏуа. Дэ сыухуэкӏуэн хуейти, сыухуэкӏуа, жиӏа. Си лэжьыгъэри мес сыкъытепсэлъыхьынукъым икӏи си щхьи сыщытхъужынукъым, жиӏа, ар адыгэ хьэлкъым. Иджы лъэпкъым сыхуэлэжьэну сыхуейщи, къыздэӏэпыкъу, дызэкъуэгъэуви, бзэр хъумэным, хабзэр хъумэным, тхыдэр щӏэблэм яцӏыхуным дытегъэлэжьыхь, жери, езым и жэрдэмкӏэ къызэӏутха Черкесский центр. А центрыр иджыри догъэхьэзыр, едгъэблэгъэнущи, Алыхьым жиӏэмэ, фэри федгъэблэгъэну, къызэӏутхыну, махуэщӏышхуэ тщӏыну, ауэ иджыпсту проект бжыгъэу мэлэжьэхэ. Ар Хьэгъундыкъуей курыт еджапӏэм Жамбэч Сэлихь и цӏэр зезыхьэм и деж проектитӏ щолажьэ иджысту. Пэшитӏ пол лъэгум къыщыщӏэдзауэ блынхэм щыщӏэкӏыжу, абы фӏэлъын хуейхэр, абы тхылъ щӏэлъын хуейхэр, абы ӏэмэпсымэ зыхуейхэр, иджысту зэманым декӏуу щӏэныгъэ зэрызэрагъэгъуэт умная доска жыхуиӏэхэр, ахэр псори Аргун Олег и жэрдэмкӏэ, и мылъкукӏэ кабинетитӏ дузэда, дузэда. Абы зы Бемырзэ Мухьэдин и цӏэр зезыхьэ тхыбзэм и кабинет, адрейр адыгэ тхыдэмрэ щэнхабзэмрэ и ӏуэхур здалэжьыну кабинет, кабинетитӏ къызэӏуаха. Зым езы Бемырзэ Мухьэдин ипхъу Мадинэ щыунафэщӏ, зым Дыщэкӏ Людэ щыунафэщӏ. Мыбдей къыхэзмыгъэщу схузэфӏэкӏынукъым Фаридэ гукъыдэжрэ гупсысэурэ къыкъуэкӏымрэ икӏи сыту фӏыуэ си дей къыщызэӏуфхыну фигу къэкӏа жиӏэу зыкъытщӏимыгъэкъуэнуи зы мэскъалкӏи къэмыувыӏэу лэжьыгъэр зэдыдолэжьри, нобэ коллективми и унафэщӏ Фариди тхьэгъэпсэу псалъэкӏэ зыхуэзгъэзэну сыхуей. Абы къинэмыщӏауэ проект школиблым, еджапӏиблым щокӏуэкӏыхэ. Ар адыгэбзэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм я класс къэскӏэ адыгэ библиотекэ зэдгъэпэща. Абы щӏэлъу. Щӏэлъыхэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым къитшри тхылъ хыщӏрэ бгъурэ кабинет къэскӏэ еджапӏиблым ятта, яттагъыхэ. Фаридэ ейр нэхъыбэ, нэхъ куу мэхъу-тӏэ адыгэбзэ кабинетми, тхыдэ кабинетми зыхуэныкъуэнур нэхъыбэу щӏэлъу къэтщта, а мохэри а жысӏа бжыгъэм тету къахуэтщтащ. Абы къинэмыщӏауэ иджысту проектитӏ иджысту йокӏуэкӏыр. Ар дунейпсо проекту дыщӏа, сыту жыпӏэмэ, хамэ къэралым дэс адыгэхэм бзэр зэрахъумар хэкурысхэм ядгъэлъэгъуну дыхуейуэ, а мурадыр диӏэу, иджыпсту яӏэ зэфӏэкӏым хуэдиз ямыӏэ пэтми, хуейм бзэр зэрихъумэжыфынум щыхьэт техъуэу, Ену бзэрабзэ си адыгэбзэ жыхуиӏэ усэ къеджэу проектыр. Ари усэ къеджэну къудейкъым. Усэм и пэм медиавизиткэ ищӏыну. Сыт абы къикӏыр? Ищӏын хуей. Ищӏын хуей-тӏэ. Зи хэтыр сыт хуэдэ лӏакъуэм щыщ, дэнэ щыпсэурэ, сыт, псалъэм папщӏэ, къуажэм щыщмэ, и къуажэм зэреджэу щытар, сыткӏэ гушхуэрэ, и лъэпкъым щыщу хэткӏэ гушхуэрэ, сыт хуэдэ усэ къыхиха къеджэну, хэт зытхар, сыт къыщӏыхихар. Мис ар жиӏэн хуей усэ къеджэным хуэкӏуэным ипэкӏэ. Ар псалъэ закъуэ хьэмэ фильм пщӏын хуей? Хьэуэ, абдей псалъэ закъуэу трахыу, мыр-тӏэ онлайну дыщӏа, сыту жыпӏэмэ хамэ къэралым псэухэмрэ дэрэ дызэлъэӏэсын щхьэкӏэ а ӏэмалхэр къэдгъэсэбэпа, нобэ дунейм щыцӏэрыӏуэ ӏэмалхэр. Икӏи трахыу къытхурагъэдзын хуейщ. И мыбыр ӏэджэри йокӏуэкӏ, нэгъуэщӏхэми ирагъэкӏуэкӏ, ауэ мыбы япэу къалэну зыхуэдгъэувыжар адыгэбзэр и макъхэр дагъуэншэу ягъэӏуфу едгъэсэнра. Нобэ адыгэбзэкӏэ псалъэ жыхуиӏэракъым. Къабзэу адыгэбзэкӏэ макъыр къызжьэдэкӏыу хуиту зыгъэбзэрабзэр ахэращ къыхэтхынур. Шэч хэмылъу. Сытми жаӏэкӏэ хъунукъым. Абы къинэмыщӏауэ етӏуанэр кинопроект. Иджысту дэн дей къыщагъэсэбэп, хэт и къуажэм трех, хэт и лъэпкъым трех, хэт зы цӏыхум трех. Парми цӏыхукъым, игу къыхуэушынкӏи хъун сабийм. Мыр щхьэ сэ сщӏэуэ сщымытмэ мыхъурэ жэуэ игу къэушынкӏи хъун. Ар кинопроектым фӏэтща Адыгэ унагъуэ хьэлэмэт. Мыбдей сыт ди пщэрылъ зыхуэтщӏыжар? Наӏуэ къэтщӏыну дыхуей, Нобэ адыгэ хабзэмрэ адыгэбзэмрэ зыхъумэжыфа унагъуэхэр и зэрахъума щӏыкӏэр. Ар ебгъуанэ, епщӏыкӏузанэ классым хэс сабийхэм езыхэм кинопроектыр ягъэхьэзырыжыну зэрыхуейм хуэдэу. Хуейми сюжет ирырат, хуейми документальный фильму иращӏ, зэрыхуей. Гурыӏуэгъуэ. Абы ныбжькӏэ зэхэгъэжауэ щытын? Хьэмэ хэтыну хуит псори? Усэ къеджэм илъэсиплӏым щыщӏэдзауэ пщыкӏуийм нэс хэтын хуитщ. Еджапӏэр къиухами, колледж сытхэм еджэу, илъэс пщыкӏуий нэхъыбэ мыхъуамэ, хэтыну хуитыныгъэ иӏэщ. Блэмыкӏамэ. Блэмыкӏамэ-тӏэ. Блэмыкӏамэ, илъэс пщыкӏуийм хэтын хуитщ. И номинациплӏкӏэ дгуэша, псоми нэхъ гукъыдэжи къаритын жытӏэри, псоми саугъэт лъэщхэр итлъхьа. Псалъэм папщӏэ, усэ къеджэм япэ увыпӏэ къэзыхьым минипщӏ, етӏуанэ къэзыхьым минибл, ещанэ къэзыхьым минитху. Адыгэ унагъуэ хьэлэмэтым япэ увыпӏэр къэзыхьым 7,000, етӏуанэм минипщӏ, ещанэм минибл. Апхуэдиз къахьынухэщ. Олег къызэригъэпэща жыхуэпӏэ купсэм и проект зи гугъу пщӏахэр иджысту. Иджысту зи гугъу сщӏахэр Черкесский центр, адыгэ купсэ. Адыгэкӏэ жыпӏэм, жыхуиӏэм и проектхэра. Мыбы проект бжыгъэ иджыри къытпэщытщ. Иджысту цӏыкӏураш жэуэ проектым дыхуожьэ. Мыбдеж сабий гъэсапӏэм щыӏэ сабийхэм я ӏуэху зетхуэнур. Сыту жыпӏэмэ, унэлъащӏэр умыщӏауэ блынхэр пхудэщӏеинукъыми, сабий гъэсапӏэхэм я деж цӏыкӏураш проектыр идошажьэ. Ар зэрыщытынур ара, Заремэ. И ныбжьым елъытауэ адыгэбзэм ейуэ ицӏыхун хуейр личная карточка ребенка жэ урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, щхьэж и зэфӏэкӏыр здынэсыр сабий гъэсапӏэм щашам дей наӏуэ къэтщӏыну. Псалъэм папщӏэ, пхъэщхьэмыщхьэм ехьэлӏауэ псалъитӏ ецӏыху, щы ецӏыху, плӏы ецӏыху, унагъуэ хьэкъущыкъухэм, унагъуэм щӏэсхэм зэреджэр, дунейм и къэхъукъащӏэм, махуэ, жэщ, тхьэмахуэм и цӏэхэр, мазэм и цӏэхэр, мис абы елъытауэ ныбжь къэскӏэ зэхэгъэкӏауэ программэ дытхынущи, мис мыпхуэдиз ныбжь зиӏэм, мыпхуэдиз ныбжь зиӏэм, мис мыпхуэдиз псалъэ ицӏыхун хуей жэуэ дгъэувынущ. Итӏанэ, еплъыт зэ илъэс къэскӏэ а сабийм, а сабий гъэсапӏэм дей ирита щӏэныгъэр наӏуэ къэтщӏынущ, илъэсыр и кӏэ щынэсым дей а карточкэр къищтэнущи, иригъэцӏыхуар итхыну. Ар комиссие диӏэу, комиссиер еплъу, нэрыбгэ къэскӏэ и карточкэ дыщӏурэ дыкӏуэну. Апхуэдэу дымылэжьмэ, Заремэ зэрыхъури, долэжь, дощӏ, жыдори ӏэхъуэтегъэкӏ мэхъур, амдей ицӏыхуну. Сабий гъэсапӏэм къыщыкӏуам имыцӏыхуамрэ, сабий гъэсапӏэм щыщӏэкӏым дей щӏэныгъэу игъуэтамрэ абдеж щыплъагъуну. Илъэс къэскӏэ здынэсыр зэхэгъэкӏыу личная карточка. Мис ар зэхэдгъэувэным иджысту долэжь. Цӏыкӏунитӏэхэм теплъэ фэ, фэр-щэ? Зелёный, мыр красный, мыр жёлтый. Ахуэдэу зэрырагъэцӏыхур абы зэрыжы. А проектыр дыщӏыну къудейкъым, Заремэ. А проектыр, программэр зэхэдгъэува нэужькӏэ, а программэр зэраджыну методичкэхэри Алыхьым жиӏэмэ, Аргун Олег къытхудигъэкӏынущ. Къытхудигъэкӏынущи, лъэпӏэстхъэн хуэмейуэ, лъыхъуэн хуэмейуэ псори я ӏэмыщӏэм итлъхьэнущи, ирелажьэ къудей. Лэжьэн фӏэкӏа хуэмейуэ. Ярэби, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным и министерствэм ищӏэрэ мы фщӏэхэр? Ещӏэр, Заремэ, икӏи къыткъуэтщ, ди хъыбархэри фӏы дыдэу ецӏыхур. Мис хъыбарегъащӏэ къитлъхьахэм феплъамэ, министерствэр къызэрыткъуэтыр. Къуажэ куейм и тхьэмадэ, район куейм и тхьэмадэ Жу Тимур къызэрыткъуэтыр, ди щӏэныгъэ къудамэмкӏэ и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ къызэрыткъуэтыр. Абы къинэмыщӏауэ иджыпсту мис международнэ проектыр Адыгэ-Хьэблэ районми, Хъумэрэр здэпсэу къуажэми, Черкесскми, псом деи зыщаубгъуа. Зыщаубгъуа. Абы къинэмыщӏауэ Адыгейм едгъэхьащ, Къэбэрдейм едгъэхьащ, хамэ къэралым дэс адыгэхэм Аслъэн Алий къыддэӏэпыкъури, хамэ къэрал хасэхэм яхуригъэдзащ. Дэ псоми яхуригъэдза, зэщӏагъэӏа. Цӏыкӏуу къемыжьэ ин хъукъым. Деплъынщ иджысту зэрыхъуми, дэри ныкъусаныгъэ гуэрхэр къыткъуэкӏынкӏи мэхъу, сыту жыпӏэмэ мылажьэращ щыуагъэ зымыщӏри. Дызэдэлэжьэнщ, зэдэтщӏынщ, тлъагъунщ. Адыгэбзэр сабийм фӏыуэ илъагъун щхьэ, и кууагъыр, и ӏэфӏагъыр, и дахагъыр ныбжьыщӏэм зыхищӏэн щхьэ ӏэмал куэд щыӏэ. Абдей къэбгъэсэбэп нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэхэм ящыщщ, Расьят. Джэгурэш проектыр хуабжьу дахэ сабийхэми фӏыуэ ялъагъу. Абы хэтащ Ботэщеймрэ Беслъэнеймри. Абы щыщ теплъэгъуэхэм иджысту деплъынщи, адэкӏэ пытщэжын ди лэжьыгъэм. Фӏыуэ дыцӏыхун хуей къуажэхьхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, хъуэрыбзэхэр. Лъэкӏэ дахыхьэми, дыкъызэрыхэкӏынур акъылщ. Си, куэдщ а, лӏо жыпӏэн зэрыкӏэбдзэрэ? Къысхуэбгъэгъун, си, фэ закъуэра мыбдеж зыцӏыхур? Сэри къыхэздэнкъэ зы. Щӏакӏуэ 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 щӏагъым щӏакхъуэ ныкъуэ щӏэлъу ехь, щӏакӏуэ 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 щӏагъым щӏакхъуэ ныкъуэ щӏэлъу ехь. Гъукӏэпкӏыгъэпкӏэ пкӏэлъейм дэлъыжащ, гъукӏэпкӏыгъапкӏэ пкӏэлъейм дэлъежьащ. Зэкъэ-тӏэ, тӏэ сэри вжесӏэнкъэ. Зазэ зэзэзэмызэ мэуз, зазэ зэзэзэмызэ мэуз. Хъуэрыбзэхэр нэхъ къыщагъэсэбэп щӏалэмрэ пщащэмрэ я гущыӏэр щызэхуэжаӏэм и деж. Узэрымыт фалъэм укъимыкӏуэтыкӏ. Истамбыл къыщикӏа, мей жыгым къыпыкӏа, мыӏэрысей илъэсиблкӏэ бгъэуэ щыта жьэм къилъхуар, пхуэшхын угугъэмэ, укъопцӏэ. ӏэгум ису зы ныбгъуэ, гум илъу зы псалъэ, сынрикӏуэну зы лъагъуэ, сыкърикӏуэжыну зы гъуэгу. Гъэмахуэ шылэм мылыр ӏэбжьыбкӏэ къыумыщып. Къуршыщхьэм унэ томыщӏыхь, къурш лъабжьэм ду щомыгъэув, вагъэр нэщӏу гъэ йомыгъажьэ. Джэдыгуитӏ пщыгъыу джэгум ущӏэмыт. Дауэду пӏэрэ хьэмыр? Уи махуэ фӏыуэ, Додо. Додэри. Апхуэдэ ящӏэрэ? Си гур къолъэт. Зыгуэр къысщыщӏатэмэ сыт пщӏыжынтэр? Упсэумэ ара, шыкур. Си пенсэжь тӏэкӏур птемыкӏуадэу. Сыпсэу, сыпсэу. Хилъэсауэ абдей узэплъыр сыт? Мыдэ къеплъыт мы телъыджэм. Хамэ къэралым щыщ щӏалэр адыгэ къафэ къызэрыфэм. Зэми си нэгъуджэр хьэфӏыцӏэжьым ирихьэжьа щӏуатэ нэкӏуа. Хьэфӏыцӏэжьым ирихьэжьауэ. Арагъуэ къытесхыжа. Илъыж жо. Ыхьы. Мы нэгъуей щӏалэ сфӏощӏ езыр. Хьэуэ, хьэуэ, мыр япон щӏалэщ. А, мыр Хьэбэз исти ярыхьэщӏащ. Мыбы имыт щыӏэкъым, псори бгъуэтынущ. Мис, къэзгъуэтащ, еплъ. Алыхь бэлыхьу къэфамэ. И анэр адыгэу къыщӏэкӏын. Ара къыщӏэкӏын-тӏэ. Тӏасэ, гъакӏуэт адэкӏэ. Уа, мис мыр гъэщӏэгъуэн гуэрщ. Мыр инджыл пщащэ, иджырей зы адыгэ пщащэ нэхърэ нэхъыфӏу псынщӏэрыпсалъэ жеӏэф. Пэжи пцӏыи, дегъэплъ. Алыхь, Шыбзыхъуэ Барэсбий и къуэрылъхум ӏущагъэ куэд жиӏамэ. Э, ар абы и псалъэкъым. Ар Нэгумэ Шорэ и псалъэщ. Э, мыр Къэзанокъуэ Жэбагъы и псалъэра къэсцӏыхужащ. Зэхызогъэгъуащэ сыт щыгъуи аитӏур. Уи акъылым елэжь-тӏэ арамэ. Сырымэ пари къыпщӏихьэкъэ? Къысщӏехьэ. Зыгуэрым зыгуэр егъэс къыщӏэкӏын. Ас мыгъуэрэт! Си щӏакхъуэр. О, уи ӏэрыпсалъэри уэри. Дунейр къэкӏухьи, уи унэ ихьэж, сэри сыкӏуэни си ӏуэху гуэрхэр хэзгъэщӏын. Хуабжьу гъэщӏэгъуэну яфӏэфӏу хэту сыкъеплъа хуеӏэу хэтыну зэрыхуейр плъагъуу-щэ. Сабийхэм я гукъыдэжыр хъарзынэ. Уэ сыт Пэжу гу лъыптащ, Заремэ. Джэгурэшыр ар нобэрей сабийм и къэухьыр, и зэхэщӏыкӏыр, адыгэбзэм и къабзагъыу утыку ирихьэн хуейр здынэсыр зэхэзыгъэкӏ ӏэмалщ. Абы ухегъэщыпыхь къуажэм и блэкӏам, къуажэм къыдэкӏа узэрыгушхуэ хъуну цӏыхухэм, тхыдэм, псынщӏэрыпсалъэм, ӏуэрыӏуатэм, нарт эпосым, нобэрей тхакӏуэхэм я лэжьыгъэм ухегъэщыпыхьри, и ӏэмал имыӏэу езыхэри гугъу йохь, сабийхэри гугъу йохь, ауэ утыку къихьа нэужькӏэ, абдей Джэгурэшым ита сабийр зэи утыку ихьэну укӏытэжынукъым. Нтӏэ, блэкӏа Джэгурэшым хэтахэри накӏуэрэ ноплъри, и жаӏэр ара. Ди еджапӏэ гъащӏэр плъыфэ зэхуэмыдэкӏэ гъэнщӏа къытфӏэщӏти, Джэгурэшымрэ театрым дыщыхэта зэманым хуэдэ зэман нэхъ дахи нэхъ гугъу дыздехьаи хэткъым, дигу ихукъым жэуэ щыжаӏэкӏэ, сщыз сщохъуэ, схохъуэ сщыз. Сыту жыпӏэмэ, ар ехъулӏэныгъэщ. Псалъэм папщӏэ, Жьакуэ япэ дыдэу щыджэгуам щыгъуэ зы щӏалэ цӏыкӏу хэтат, Къурмэн жэуи. Сценэр зыгъэлъэгъуэныгъэр духри дыкъехыжа нэужькӏэ, сэ сыхуей мис мыпхуэдэу адыгэбзэкӏэ сыпсалъэу утыку ситу лэжьапӏэ сиӏэну жиӏауэ щыта сабийм. Нтӏэ, а Ботэщей щыщым театр щащӏым щыгъуэ Кушыкупщ ящӏти. Зэмрэт ядэлажьэу тетт ахэм я актерскэ щӏэныгъэр зыгъэтэмэмыр Зэмрэтщ. Зэмрэт здепсалъэу здытетым и ролыр къыгуригъаӏуэт сабийм, уэ пщӏэн хуейр мыра, мыр зощтын хуейр мыра, уэ лъэпкъыр къыпщогугъ, адыгэ лъэпкъыр зыщыгугъыр уэра, жиӏэурэ ролым иригъэхьэти. И итӏанэ Ермоловым адыгэ лъэпкъыр дыӏэщӏэкӏуэда жэуэ а зы псалъэр къигъэсэбэпа Зэмрэт абдей. Сабийм къыгуригъэӏуэн хуейт, роль играть ищӏын хуейри, зихьэн хуей щытыкӏэр къыгуригъэӏуэн хуейти. И моуэ ищӏа. Атӏэ мы адыгэ театрым дыкъэмыкӏуамэ, адыгэ лъэпкъыр мыпхуэдиз бэлыхь хэлъауэ тцӏыхунутэкъэ къыджиӏауэ щыта сабийм. Апхуэдизкӏэ а Кушыкупщым адыгэм и тхыдэр, зыхэкӏа бэлыхьыр, абдей щыгъэпщкӏуар наӏуэ къащӏ къатӏэщӏри сабийхэм. Ар яфӏэфӏ мыхъуныр ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, шэч хэлъкъым ар яфӏэфӏ зэрыхъунури, зэригъасэри, лъэпкъым и тхыдэ пэгъунэгъу зэрищӏри. Иджысту утыку ита еджапӏитӏыр, Беслъэнейри Ботэщейри, мыр нэхъ лъэщт, Мыр нэхъ хуэмыхут жэуи пхужыӏэнукъым. Хуабжьу лъэщу, арэзы уащӏу, тӏури утыкум ита, ауэ зэхьэзэхуэр зэхьэзэхуэти, жюрим Ботэщейр зы закъуэ фӏэкӏакӏэ мащӏэ дыдэт зэрызэщхьэщыкӏари, ар тӏэкӏу ипэ ища. Иджы сэ згурыӏуамкӏэ ещанэ лъэхъэнэм Жьакуэмрэ Ботэщеймрэ зэдэджэгуну ара? Нтӏэ иджы бжьыгъуэ зэфӏэх. Абдей мо япэ джэгугъуэм япэ увыпӏэ къэзыхьамрэ етӏуанэ джэгугъуэм япэ увыпӏэ къэзыхьагъитӏыр бжьыгъуэ зэфӏэхыу зэпеуэжынущ, урыскӏэ жыпӏэмэ, финал. Абы иужь текӏуэр дэнэ жыпӏа здэпшэну жыхуэпӏар? Текӏуэр Къэбэрдейм докӏуэри ди зэфӏэкӏыр къыдогъэлъагъуэ. Иджыри дытепсэлъыхьакъым абы, ауэ фестивалу дыкӏуэну къыщӏэкӏын. Сыту жыпӏэмэ, зэхьэзэхуэр республикитӏыр моуэ тӏэкӏу дызэпэув хуэдэу мэхъури-щэ. Апхуэдэу мыхъуу, ди зэфӏэкӏыр наӏуэ къэтщӏу фестивалу утыку дихьэн жэуэ апхуэдэу Табыщ Муратрэ сэрэ дызэгурыӏуа. Ярэби, мы этнокласс жэуэ лъэпкъ класс пщӏам, моуэ ди зэманым а щӏабзэ къэнэжаи, а тӏэкӏу къызжыӏэж. Абы къемыхъуапсэу пӏэрэ адрей лъэпкъхэм я. Этноклассыр ар Адыгэбзэ Хасэм и проектщ. Илъэсищ хъуауэ Хьэбэз курыт еджапӏэм щолажьэ этноклассыр зэӏутхауэ, ар сэ си классращ. Абы ипкъ къикӏкӏэ Инджыджышхуэми зэӏуихащ ди район куейм и тхьэмадэ Жу Тимури унафэ ищӏащ еджапӏэ къэс этнокласс зи цӏэ фӏэщыгъэцӏэ проектыр еджапӏэ къэс къыщызэӏуахыну. Абы къинэмыщӏауэ ди республикэм и тхьэмадэ Рашид Темрезов И жэрдэмкӏэ стол хъурей щекӏуэкӏа бзэм и хъумэным и ӏэмалхэр къатӏэщӏыну. Арати, абдеж ди этноклассыр утыку япэ дыдэу щитхьа республикэ псом. Ар щыгъуэт апхуэдэу. Ар блэкӏа илъэсым сымыгъуащэмэ, щэкӏуэгъуэ мазэрат. И абдей проектым ди проектыр Хуабжьу ягу ирихьа депутат щӏэсаи, нэгъуэщӏи фӏэгъэщӏэгъуэну сыхьэт бжыгъэ фымыгъуэту жывоӏэ, мес Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ къызэрыгуэкӏым адыгэбзэр иригъэджынумэ, зэригъэджын ӏэмал къигупсысащи, фыкӏуэ, фыдэгуашэ, жари, ахуэдэхэри къажьэдэкӏыу ди гуапэу хуабжьу проектыр ягу зэрырихьар ди гуапэу ахуэдэу дызэбгрыкӏыжа. Икӏи абы резолюцэ къахьам республикэ псом а проектыр къащту еджапӏэ къэс къызэӏуахыну резолюцэм иратха. И кӏэщӏу нэгъуейхэм дунейпсо конференцэ ирагъэкӏуэкӏти, абдей ди проектымкӏэ дыдэгуэшэну сыкърагъэблагъэри, абдей дыдэгуэша. Абы щыӏэ. Нтӏэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, ягу ирихьа проектыр, ӏэмалхэр ягу ирихьа, Инджыджышхуэр иджысту Маргаритэ Илъэс етӏуанэ хъуауэ уже щолажьэ абы и дей проектыр. Адрей еджапӏэхэми къызэӏуахынущ хуэмурэ. Расьят, цӏыхум зэчий щыбгъэдэлъкӏэ а зэчий зымэ тыншщ удэгъуэгурыкӏуэну. Мыдей зэчийр куэдщи, блэзгъэкӏынри сигу пыкӏкъым ди пӏалъэ дыщисын хуейр мы эфирым ит къысфӏэсауэ усэ укъемыджэу сыарэзыкъым. Усэ зэрыптхри сощӏэри, зы усэ моуэ зы кӏэщӏми тӏэкӏу зэхэдбгъэхкъэ. Си гуапэу сыкъыфхуеджэнщ, си анэдэлъхубзэ жэуэ фӏэсщауэ зы усэ сиӏэщ сэ. Анэм и жьабзэу си анэдэлъхубзэ, си гъащӏэ къуэпсу си лъэпкъыбзэ. Узимыӏэу зы дакъикъэ сыпсэуну сыхуэмей, Сыщытепщэнуми сэ мы щӏы хъурейм. Къызитыркъым си гум сэ псэхугъуэ. Хэтщи си лъэпкъыбзэр гужьеигъуэ, гущӏэгъу хуэныкъуэу къотэдж щӏэблэр, ӏэщӏыб щищӏкӏэ и анэдэлъхубзэр. Щыӏэщ адыгэбзэ зымыщӏэххэу, адыгэ нэгъэсауэ зызыбж цӏыху куэд. Уасэ щӏатми. Щадж хамэбзэр къохъу, адыгэбзэр ӏумпэм ящӏми мэхъу. Бзэр хуэныкъуэкъым гущӏэгъу. Гущӏэгъу хуэныкъуэр цӏыхурщ. Дунейр щыхуэхъуми щӏым дэуэгъу, ущрыреӏэ уэ, си адыгэбзэ. Насып защӏэу, гъащӏэ кӏыхьу, уи лэжьыгъэм уэ къыбдэплъейр куэду. Адыгэбзэр бзэрабзэу, моуэ зэрыпщӏэм хуэдэу псоми ящӏэу. Дэ Расьят дыщогугъ Алыхьым и нэужькӏэ жызыӏэхэм хуэдэу куэдрэ Алыхьым уигъэлажьэ, Тхьэм уигъэпсэу. Ныбжьэгъухэ, нобэ студием и хьэщӏащ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм и унафэщӏ Шэрджэс Расьят. Федаӏуэт-тӏэ, ей маржэ, нарт щауэ, лъэрыгъыпс иувэ шыгъуэ тхыпцӏэ бланащхьэм зи щхьэр уэгум етам, жэзыкъу домбеяфэ щӏопщыр уафэгум щыгъаджэ, шыщхьэр хэкум хуэгъази, уэркъыжь хабзэм утету дэ къытхыхьэж ахуэдэ хабзэ. Мыр зэрызэхалъхьэрэ илъэс бжыгъэхэр блэжами, нобэрей махуэм сыту езэгърэ? Бемырзэ Мухьэдин и жыӏауэ, джатэм хуэдэу ӏэрыхуэу адыгэбзэр щагъабзэкӏэ ди лъэпкъым бгъэдэлъын хуей лъапӏагъ нэхъ ин дыдэхэм ящыщу ди ӏэпэгъуу дыпсэууэ аращи, нэхъыщхьэ маржэ хъун апхуэдэ гъуэгу дривгъакӏуэ. Ар адыгэ гъуэгущ. Апхуэдэу зи бзэр зэрылъэлъыр адыгэхэращ къытхужаӏэу, сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.